E chi è sta gente mo? Per rivolgere alla signorina una domanda confidenziale. Sì, sì, sta parlando. Non avrei po' disturbo, vorrei dicere a vossignoria. Mi chiede, mi chiede, no, perché mi chiede. Ah, grazie. Io volevo sapere a che ora si sta sul processo di Ziella mia. Italiano non comprende nulla, però. eh. Ziella si sa per udienze. Ah, vogliamo tutti fatti miei. Poi cominciamo, pronto di te. Molto gentile. Ah. E mi ritrovo, però. Signore, agradezco di più se qui sono uccisi. Gentila, parliamo di cosa gentile. Però prefero ancora di più se Angiolello di Gallo o Fratello di latte. Anche adesso, anche tutto come sia mia, gentile, io vorrei per gentile complimento. Pazienza. Torno alla scena dieta e ringrazio. Ah, come volete. A vederci. E come se sei dei ora per rispetto educazione, sta quando come più sa. Come si chiama la frittura contenuta? Ai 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 ai. Cappa, sarà ancora ora, ma sta più niente. Una cosa che mi fa non si chiede cose. Tanto appena non è pronto, no? E che so. Sì, sì. E no, gente, fa. Venimi via! Magari tu vuoi da qui! Non cosa qualche piacere fa. Cazzo, fa. Mi secca troppo se viene Non posso mangiare io di altra maniera. Eh, non faccio piacere un nome, certo, perché succede uno, è una domanda del cazzo, eh, cazzo, siamo stati dentro dentro. Non posso mangiare tutto di altra maniera. Mi secca troppo. Io sono un prego, non è pure. Oggi, a dì dell'anno di grazia, sono presente in quest'aula per celebrare il processo. processo la dottoressa Jenny Murruda. La dottoressa Jenny Murruda, rettore, l'avvocatessa Carmen Gruda, pubblico ministero. Cancelliere, non c'è, c'è Dove siamo? Mannaggia, siamo in questura, si vede. Processo a carico della signora Arro... Arro Processo a carico della signora Rosicca. Rosicca. Rosicca, è quella. Facete voi, parlerete solo se interrogate. No, si Ma che ti dici? Stanno sempre litigando. Facete, ho detto, e voi continuate, per favore. Se la finiscono di litigare. Deputata Rosicca va... Va, va! Ma perché Vanilla. Ma perché parlerate? Ma che avete da protestare voi? Facete! Parlerete dopo. Voi continuate. La signora Eleonora Vanilla. A me mi hanno dato che non va via. Ma voi potete litigare! E voi continuate, per favore. Eleonora Vacca ha portato querela contro la Rosicca Baghilla, la quale si è resa colpevole del reato di gravi lesioni prodotte da un ferro da stiro, prodotte da un ferro da stiro sulla faccia della signora Eleonora Vacca, dopo lungo, lunghissimo e aspro diverbio. Avete capito? Obiezioni da fare. Non è come te che si buttava. Ma che protestano? Il cancelliere ha fatto un po' di confusione. Ma che cattivo mi state combinando voi? Cercate di parlare in modo chiaro quando vi esprimete. Rodica Baghilla e non so deo s'imputada, si fatto uscire la stessa sempre, onesta e Vedi ca ti poi pregontato Anzi, a totu sa 'idda e a boci t'ant a nai e chi seu deu ca mi portant in Frantza de nau. Eja! Ma queste donne sono veramente pestifere. Basta! Mamma mia, ma chi c'è da impazzire, mannaggia! Questa povera non è più, intervenite voi e cercate di mettere d'accordo. Ma ragazza, ma famiglia ascolti, Questa maniera, se mi chiami due nannate, non mi faccio di mettere in conto. A portare a termine questo processo. Importante chiarire la situazione. Io voglio sperare che il cancelliere non abbia commesso dei pasticci. Allora, col nome via. Voi avete colpito col ferro da stiro. Perfetto. Guarda degli piedi, mi riuscirai testi che hanno fatto, tu cerchi come Qui stavano i testimoni. Testimoni di Caravista. Ma mi pare che stavamo imputata a sì. Mi pare che quello che si andavano. La signora qui presente è la che è stata giudicata. Sì, è presente qui perché è imputata, però non sente, come Angeletta Riccardo. Ma che modo passano per spingersi? Ma così stavamo imputata per querelante. Chiederanti, cosa vuol dire con questo questo? Omicidio, denunciare all'onore di quella Rosita. Signor sì, però ripeto che viene non sente. Ma abbiamo affrontato bene la questione. Ma cancelliere, che cosa abbiamo Che cosa abbiamo combinato? Abbia pazienza. Ma che siete diventati scimunito? Ma che cosa avete combinato? Questa Rosetta Bagina è una querelante o l'imputata? Chi hai cantato le storie? Ma come diceva che stava con la Ma chi gliela deve sta preso la Cosa? Bene, bene a Bana. A Bana? Vuol dire Paolo. Ma chissà che cosa avrà capito. Volevo dire di fare star buoni. Avrei convenuto di guardarli tutti e mettere tutti dentro la usa. Ah, è tutto tutto soprattutto. Ma che cosa ha detto? Ha interpretato la frase di Delia Bara, che ammazzando di mettere tutti dentro una bara. Oh, guarda, guarda, prova da tutte queste. Cancelliere, siamo pronti. Possiamo procedere questo delizioso processo. Le piace? Sì, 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 sì. I chiamati sono pregati di rispondere solo presente, comprendete? Vachilla Rosicca. Presente e basta. Vengi tu. Vengi al banco. Ah, la cosa è con le ragazze, ragazzi. Oh, poi sa come sta. Ma no, questa è verità. Vai con il Oh, mannaggia, ma queste cose sono veramente imponenti. Sono incorreggibili, veramente incorreggibili. E voi continuate, per favore. Anche Eleonora. A rispondere senza passi. Anche nel programma del prefetto che noi abbiamo. Venga al banco. Un po' come reato. Su punto si muore. Non siete presente sul pretorio? Lei rimane lì che lo si chiama Subito. Processo contro Pacca e Eleonora. Perché non ritirate la querela? Vi date una stretta di Eh, mano. la stretta di Vi date una stretta di mano e tutto si risolve così. Eh, Va bene? Non va bene? Non siete contenti? Come dannato. Ma come Chi è il Venga a fare. Allora, avete capito bene il mio discorso? Sì, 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 signor. E le dite, la vogliamo fare questa pace? Io sono pretore, ma se venuto a raccontarvi, mi fa un piacere, ma poi sono fatti bene. Ascolti, però, una cosa, cerchi di parlare in italiano. Io qui. Signor Pretore, io non avrei niente di contrario con questo processo, anzi, grazie, grazie. Il marito è chiaramente d'accordo per la pacificazione. Sì, però vai. Ma che succede? E dopo mostrate solamente moglie. Signor Pretorio, la signora Presidente è posta di due ex. Io per per più, perché vuoi fare la pace? Ma non c'è non è la ragione. Ma che cosa Ho detto che marito e moglie non sono d'accordo. Il marito vorrebbe la pace, mentre la moglie è decisamente contraria. Oh, mannaggia, ma doveva farmi fare proprio a me. Chiamate il test e poi concludiamo perché c'è poi Il test. Che avevo il test? Sì, chiamate. Che è quello di prima. Buono Simone, signor Presidente, signor Pretorio. Venga a fare, venga. No, perché poi... Giurate di dire tutta la verità e solo la verità. Io sì lo giuro. Ma come? Non giuro. Signor Pretorio, io ho giurato come signor Cancello ha imposto. Bisogna pensare anche se ho sbagliato le parole di diritto. Vabbè, prendiamola per buono. Allora, cosa ci vuoi dire in difesa di Pace e Aurora? Ma mi raccomando, poche parole e chiare. Signor Pretorio, non arriverai a discutendo di te. Dicerò tutta la verità e arriverai contento. Dai, dai, veniamo ai fatti, per favore, e sia succinto nelle cose. Signor, signor, signor Pretorio, sì che ho cito. Lo ha comprendato come scusa, però sta fatto quello sul serio. Oh, come fa Santa. È il presente allo svolgimento dei fatti. Dal commento. Sono andato a far visita al prefetto. A ritorno sento una specie di opolo. Entro casa. Parte bene. Mi piluzzo. Su testa. Due madame stufate che gridavano. Ma che grida? Schiulavano! Schiulavano! Di fuori dal mondo! Io, ho cercato Pretore! E io, signor Pretore, ho detto, qui c'è caffè servitù. Concludiamo, dai, concludiamo, cancelliere. E io ho finito, acabata, dai. Io, signor Pretore, no, vorrei aver Io, signor Prettorio, ho già concluduto. Pieta, sei stata stuzzicata da quella femmina mala di Rosita. Pieta? Non sente? Allora dica, La conclusione l'ho capita bene anch'io. Una roba da matti. Il verdetto l'ha pronunciato il soldato. Tosta, a causa di... Non caduto, ma Oh, non Paola. Vai, No, vado anch'io. Ah, no, Aspetta. E chi sta seminando? Il bambino sta chiamando. Ma non danno, Sì, è un po' complicata. Ragazzi, porta mi a casa. Ciao Nena. Si comincia la Dai, vado via. Ciao, ciao. Calma, calma, calma. Ma che cosa Soltanto per diffamazione. Mettetelo, vi faccio fuori. Ma qui si dice male però, eh? Ma quella lì però è impazzita, ce l'ha con me, così non va, eh? Si vuole aggredire. Quella deve essere toccata di martello di qui. È una cosa isterica quella lì. L'idea, l'invidiosa. No, dai, ma io non concludiamo silenzio questo odioso processo. E quella è la fine del ministero. Pronunciamo il verdetto, è d'accordo lei? Certamente, signor Pretore, però qui non se ne, non se ne accaba più, eh. Veramente, mentre quello che diventa superfluo, ormai è grande. In piedi, Finalmente. Tutti in piedi per il Zinzi che deve parlare il Pretore. Va. Lei, cosa? Su, su, si pensi lei, cosa fa? mi senti Il pretore delle creature unificate, eccetera, eccetera, nel procedimento penale contro Marta Eleonora, imputata di aver procurato gravi lesioni sul viso di Ma che aveva fatto lui? Ma che Non si deve Il